Пирӗн ҫӗршывра тинӗс пехотине йӗркеленӗренпе 310 ҫул ҫитрӗ. Ҫар тивӗҫне унта пурнӑҫласси чыслӑ та мухтавлӑ теҫҫӗ Муркаш каччисем. Артемпа Антон Барановсем тин ҫеҫ салтакран тӑван килне таврӑннӑ. Ҫирӗп пӳллӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ, тӑрӑшуллӑ та патвар пулса ҫитӗнтернӗ пӗчӗкренех Артемпа Антон Барановсене. Ҫулталӑк каялла йӗкӗрешсене тӑванӗсемпе юлташӗсем президент полкне ӑсатнӑ. Анчах та шӑпа пӳрнипе вӗсем Севастопольри 810-мӗш уйрӑм тинӗс пехотин бригадине лекнӗ. Тӑватӑ уйӑх пӗртӑвансем Сири ҫыранӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ, Раҫҫей карапӗсене сыхланӑ. Эпир тинӗс пехоти лексе пире тинӗс пехотинче служить тусан пире ярӗҫ Сирине командировкӑна. Сирине ярсан унта Средиземное морьна ҫитсен ӑшӑ 35 градус пулса. Эпир Сирине ҫитсен пӗрремӗш кунсенче храмала пулнӑ. Унта кашни ҫынни автоматсемпе ҫӳреҫҫӗ. Веҫех сирпӗнет пӗтӗм горизонтра. Ҫав йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсен хыҫҫӑнтарах вара эпир хӑнӑхрӑмӑр ҫав сирпӗннисене. Ӑҫта эпир, унта ҫитӗнӳ, тенӗ тинӗс пехотин ялавӗ ҫинче. Хура берет тӑхӑнма нумайӑшӗ ӗмӗтленет пулин те ҫак мухтавлӑ бригадӑна лекме питӗ йывӑр. Йӗкӗтсен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивнӗ. Кунта патвар сывлӑхлӑ, вӑйлӑ шӑмшаклӑ, спортпа туслӑ, вӗренӳре малта пыракансене ҫеҫ илеҫҫӗ. Ҫар тивӗҫӗсем те тинӗс пехотинецӗсен анлӑ. Вӗсен ҫӗршыв чиккисене сыхламалла, стратеги тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлӗ объектсене хӳтӗлемелле, тинӗс ҫар операцийӗсене хутшӑнмалла. Эпӗ шу тӑрӑх ишсе ишекен танкпа корабльтан тухса десантироваться туса ҫӗр ҫине парашютсемпа сиксе питӗ интереслӗ пулса. Уйрӑмах кӗҫӗн сержантсемшӗн вӗсен амӑшӗ Лариса Вениаминовна савӑнать. Ывӑлӗсем ҫулталӑкра ҫитӗннӗ, патварланнӑ. Халӗ вӗсен кӑкӑрӗсем ҫинче инҫе ҫӳревшӗн спортсмен-салтак паллӑсем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ те вӗсене алла ҫыхмалли сехетсем парса чысланӑ. Ҫулталӑк каялла ӑсатса ятӑмӑр ӗнтӗ Антон Артема ҫара. Халь килчӗҫ вӗсем. Питӗ хытӑ кӗтрӗмӗр. Кайсан ӗнтӗ кулянтӑмӑр, пӑшӑрхантӑмӑр. Тепӗр чух ҫӗр ҫывӑрмасӑр та шухӑшланӑ. Халь ӗнтӗ веҫех йӗркеллӗ, кӗтсе ӳсе. Сывлӑх пултӑр ачасен халь малалла ӗнтӗ мӗн ӗмӗтленнисем ӗмӗтленсе пыччӑр. Барановсен йӑхӗнче кашни арҫын салтак атти тӑхӑннӑ. Вӗсен аслашшӗ те, ашшӗ те моряксем пулнӑ. Ывӑлӗсене те пӗчӗкренех аслисене хисеплеме, спортпа туслӑ пулма, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме, пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хӑнӑхтарнӑ. Артемпа Антон ҫар ретне тӑрса ҫӗршыва хӳтӗлесси сӑваплӑ тивӗҫ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫак пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр ӑнӑҫлӑ тухнишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.